Acholi ka mo keken ma wutye iye ageno wiwu pe owil calo wiya tye nino 13 me dwe me abiro ma wan weng wangeyo ni legend me hip hop ma kilwongo ni Lumix the Don kwone orweny kwede Lumix the Don rwenyo pa kwone dong cwalo mwaka dong maromo apar. ma dong en pe kwede ma dong pe i kinwa wiwa myero gupo ni lutela making promises madwong mogo ni gin gibicako project macalo yubo statue pa Lumix i Gulu city ento watin gin enoni pe otimme. Meno gin marac. Lumix the Don tin gin mukela live ma atye ka lwongo ni giving homage bot Lumix the Don in my free time en aye lifestyle pa Lumix. Homage meaning special honor and respect shown publicly. So I'm showing special honor and respect to Lumix the Don. The Don nongo obedo dano ma tye simple. Aneno level me jenye omedde i music industry actually wa fun kikome ma bene mogo tye ki potential me promoting in icako dero i kome atata itimo atata i kome jo luwer mukene bene dong gito wa fun. Luwer pe ye ni ki criticizing gin dong i kom kare ma kun your business is a public business ci pe ki criticizing in cakke nining? Criticism is always supposed to be there. In dong myero ilew me iti ci imak me releasing wer ma mit aye. Eh. Ka bene kany iwinyo ni you, you can correct, you should correct. Ento piny ka iloko i komi in lawer in bene ingamo dogi dwoko. In bene ingamo dogi dwoko. Me namba acel tye bedo cip. Pien ni dong wa fan mo ma nongo dong biwaco ni wek I've even again attention pa nyeri. So inongo ni eno is a very big challenge ma tye ka timme i industry. Amito wanen labol ki bot lawer ma kilwongo ni BP. BP is another example ma bene okwo simple life calo Lumix. Bedo simple pe tere ni in pe ibed smart. Bedo simple ni in pe ruk pe tere ni in pe ruk damage, pe tere ni in pe ruk koti nyo nyo suit. Bed smart and buy those expensive cars, expensive houses, whatever you can do. Eh? It cannot stop you. But very simple ye tere ni you accommodate people. Not ni dong obed laremi. Ento ineno dano macalo dano adana and you recognize ni they're the ones giving you money by supporting you in the show or whatever, watching your uh, songs and the rest. Eno ye gin ma kilwongo ni bedo simple. Pe tere ni dwok rwomio. Mm. So, luwer myero kulani me kwo calo lumic. Amiyo woro madit bot Dadon ka ma en tye iye oywe ki kuc. Kakare pud peya kileyo. MC Wang Jok nongo bileyo ento ogako. Judas tye i yo me lenone. Wangwa tye ayaba. MC Wang Jok dong okobo i Afrobeats, Judas pud tye i hip hop ento bene olingo ling ma naka cito lobo woko. Wan wangwa tye ayaba kun watyeko neno. Talent acel bene tye ma kilwongo ni Ken Lee Ignitions, gwar dok gwar. Ki dong jo mukene calo Wiz Leogi, eh, all those are good rappers ma pud tye i lobo Acholi. Man ki gen ki mar, wamedde ki ribbe, wangeyo ni to ma romo angwen tye kabedo caa-ni ma odiyowa, ah, to kede lamononi pe inyero kede anga? To ocakke ki kom Rwot Ojok Michael Aginya the Second ma obedo rwot me Bobo Clan obino omako omino Tem Awany man Meja Opiyo Patrick Awany ma dong ki promoting tye Lieutenant Colonel. Ci dong ocito i kom His Excellency Doktor Daniel Soka The Big Thing Cagwan Bad News ki dong tye-ni eni doki kwo pa ladit acel ma wan wangeyo ni Lukoya Sobrino nyinge mukene kilwongo ni Kirebo Lukoya ma en obedo ka leading the Holy Spirit movement obedo baba pa Alice Lakwena bene kwone orwenyo so tone okado me Acholi in a kind of uh, let me say to be correct rectangular size wa kilworo wa rectangular in in i to ni enini ci Acholi is in a deep mourning state walego ni jo ma kwo gurwenyo weng kabedo kabedo me kuci kacel ki lumix kumede ki kwo i kabedo me kuc an ki mar madit watamo pi ribbe ki dongo paco. An apwoyi kong kuman.